nieba, do nieba bram, do nieba bram, do nieba, do nieba, do nieba bram, do nieba, do nieba, do nieba bram, do nieba bram, do nieba, do nieba, do nieba bram. Дорогая молодь, умилованные у Христе Пану, браты и сестры, вельми сердечно вітаем вас на узгорку по Бернардинским, а переживаем сегодня что? И тому мы сегодня с собой принесли, покажите пальмы, у всех пальмы есть. Тримаем еще выше, покажите пальмы. Тому на початку запрошаем сюда усіх, хто має эти самые великие пальмы. Я приехал с Лиды Фары. Я принес первый. А это твоя или парафиальная? Пьяная. Но ли браво для Лиды Фары, они же приехали столько километров и смотрите, привезли какое чудо. Браво для них. Спасибо. Представься, как тебя зовут? Егор! Егор, откуда ты? Из Гродно. Да понятно, да? Ну иди сюда поближе, покажи. Вау, какая пальма, посмотрите! Бурные А ну давайте аплодисменты! похлопаем. Парафия Бернардины. Скажи, тяжело было делать такую маленькую пальму? Нет, нас трое человек делало, я не полюбил. О, трое человек! Супер! Браво, Бернардины! Я думаю, что это самая большая пальма и самая тяжелая. Open. Браво для Open. Посмотрите, какое чудо они принесли в этом году. А что вы, может, скажете, кто расскажет символику вашей пальмы? У вас, как обычно, там богатая символика и сердца, и цветы. Кто расскажет нам? Чистые сердцем Бога убачить. Браво! Чистые сердцем Бога убачать. Какая парафия? Святого Духа Альшан. Альшанка, браво! Самая молодая парафия в нашем городе Гродно. Браво, Альшанка, браво! Следующая парафия у нас тоже так скромно стоят. Откуда вы? Святого Юзефа. Браво! Представься, какая парафия? Гродно-Вишневец. Гродно-Вишневец, браво! Следующая пальма тоже у нас красивая. Ходите сюда, покажитесь. Ой, осторожно, осторожно. И вы откуда? Гродно-Францишкане. Браво! У них, как обычно, посмотрите на их пальме вверху символ. А что это символ значит? Покой и добро. Францишканские поздравления. Parafia w Niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny Świętego Józefata Концевича в Сопочкинях. Тоже браво для них, приехали аж с-под Августовского канала. Шумка была, да? По Соботскина Гродно. Вчера вышли. Браво, Браво! Соботскине, Следующая браво. парафия. Тут одни девушки держат. Смотрите, какие они смелые, но зато их раз, два, три, четыре, пять, шесть. Откуда? Гродно-катедра. О, браво, катедра! Слышали парафии у нас? Лида, Бернардины, Альшанка. Вы кто? Вишневец, Сапоцкина. А вы? Катедра, Франтишканы, Сухомбаева, Open. И давайте эти названия, которые я теперь сказал, кто за кого голосует, кричит то название той пальмы. 3-4! Ой, слабо. Еще раз. 3-4! Что-то слышу с этой стороны Франтишкане. С этой стороны Вишневец. Тут слышу Open. За кого тогда? Давайте еще раз. Тут всех раз и штука. 3-4! Знаете, наверное, кричат и выиграли все. Небеса, там, где ты, реки благодати, дождь милости не сходит на нас, ведь ты здесь
chwalony Jezus Chrystus. Droga kochana młodzieży, Was serdecznie pozdrawiam. Jak każdego roku gromadzimy się tradycyjnie na wzgórzu pobernardyńskim i za chwilę będą poświęcone Wasze przepiękne palmy. Każda jest bardzo piękna, najpiękniejsze są w tym roku i wyruszymy uroczystą procesją do naszej Bazyliki Katedralnej. Dzisiaj jest to 34. Światowy Rok Młodzieży. Gromadzimy się duchowo, jesteśmy razem z Ojcem Świętym Franciszkiem, który w tej chwili zakończył mszę świętą z udziałem Wielkiej Rzeszy Młodzieży i Ludu Wiernego na placu Świętego Piotra. Hasłem tegorocznego Dnia Młodzieży jest: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Ojciec Święty i dzisiaj zwracają się do młodych ludzi, zachęcił, aby nie bali się, nie wstydzili się iść za Chrystusem i nie bali się krzyża, bo przez krzyż do zmartwychwstania. Drodzy bracia i siostry, przez 40 dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Żyj swою Богу дай, дай вся Богу, żyj swою Богу дай. Żyj swою Богу дай, дай вся Богу, żyj swою Богу дай. Как любить, скажи мне, как, если ранит меня брат, żyj swою Богу дай. Как быть добрым, не скажи, если так жесток наш мир, жизнь свою Богу доверь. Жизнь свою Богу доверь, радуйся Богу, жизнь свою Богу доверь. Pan z Wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się zbliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał 2 uczniów, mówiąc im: idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie uwiązaną oślicę i przy niej źrebię. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam ktoś coś mówił, powiecie: Pan ich potrzebuje i zaraz je odeślę. A stało się to, żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie córze Syjonu: oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięcie oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nie swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny slał swe płaszcze na drodze, a inni odcinali gałązki z drzew i slali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida!
Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, któż to jest? A tłumy odpowiadały, to jest prorok, Jezus z Nazaretu w Galilei. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, naśladując rzesze, które uroczyście witały Pana Jezusa, idźmy w pokoju. Ми пілігрими сьогодні прибили сюди з різних континентів, городов і вёсок. Добру навіну хочем світу об'ящать ми. Кожний з нас гэта Христа місіянер. Так як Марія хочем адказаць мы так на твой заклик і твой план. Радуецца неба і гучыць спевам хвалы, всё праславіць твае справы. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле твайго слова. Ось я, твой слуга, Вось я, твоя дочка, вось я, твой сын. ось я, твой слуга, Вось я, твоя дочка, вось я, твой сын. Так як Марія хочем разом ми пайсці, як касцёл несе твою любов. Молодые светки, вучні верные твоей, полные радости покликания. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станется паводле твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станется паводле твайго слова. не страшыцеся і не бойцеся. Нести свету Божую любовь. Аддаць яму жыццё, так як Марыя. Показала нам, як быць слугой.